today for Togo and for all of them. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Welcome everyone. Welcome to the Neti na Iniwi Begi. We know that Kinuasma Kong to the Neti na Kabet Sesidisi. The Wamba Langrek onderwerp en we tak about nation Friday today lo bilang. Ye ding taki ye melda wansma ye nugda wansma de act like ba ukam take me na a kabet sesidisi. Ade belangrijk lo bilang omdat taki we do kan lo bilang kawi abi leti na tapo awon we aleti lo bilang for kan abi genezing bevrijding lo bilang omdat we de tempel voor ayuf God. Lulu Fugado Mudena in one temple Sunday Koswan and Sunday Krin Sunday rain. You praxel lo biwana in a Bible that we see Christus begona in a temple na Jerusalem. The so to you a temple Fugado Krin. Today we beg it up one point lo biwan abi letina tapo fukisi. En me denk dat voor alles maar we met de trust dat we drive dan with the life dan we go abra for beginning a one begi for beginning a yulo biwam. Father in hemel we tak you grand tangi na ning voor Jezus Christus. Die neti we confess you aan gesek almachtigado is a troon voor alibigado papa. A wandi be waka mit de sebi kandratiki en a wandi be abide sebi stari na ini en anu. A wandi be openbaring refugee and disconnect Johannes na Patmos today. We confess you aan gezet masra for teki we leti for san we abisa you give masra. We come for take we leti for suku we leti na face a throne for you. Papa, we know that I hear for you for lay with the neti masra. En dat everyone die elukus de ook te onder atiri voor uw heilige geest. Dat werkelijk masra we sa ontvang sa u abik we actie you disi in a name voor Jezus Christus. So we want me one for give you want to Bible text and for tak even nga you bemoedig you voor jaar you kong na in a sphere so that we can be effective in the native. Tabi lupuang analanga begi dat na asani ma for begi effective and di abribi na insayo e begi and you actually na insayo begi lupuang that you have fanolu to the neti and if usa connecting one ati makandra so look forward fugado taki dat po zeker lupuang we ontvang sang we abisangado pot klari giwi make we go abra lupuang for least we for text that we go moro faran na ngayu for charina ini aneti for today. Hallelujah. We think that we go na ini Psalm 103 lo biwam. Psalm 103. Drapo wo begin for lees nang you. Psalm 103 lo biwam vers 3 etaki loof de Heere mijn ziel en vergeet niet een van zijn weldaden die al uw ongerechtigheden vergeeft die al uw krankheden geneest. Nu gaan we hebben over een bevrijding naar een genezen te de neti. En ja, zo I sorry le buam dat die alle den tak voor wie Christus give vergeven, a give pardon voor alle zijn dat le buam. Maar ook toe a give genezing le buam, genezing voor alle wie ziek. Dus na wasan sa we abi leti na tapu, na wasan sang we na leti na tapu le buam. Isa wasan sa na leti na nga bumuti e go suku fi kan fin al leti dati. En zolang ino abi al leti, ino ma mek gebruik voor asandi suku. Matthew abi al leti le buam, dat je gebruik al leti voor sanyu abi, dat no na nga twijfel, omdat je abi al leti voor do asandati, voor actie asandati, voor suku asandati, en ook voor gebruik asandati. Once ma e begrijp le buam. Dus genezen na nga bevrijding le buam, dewi deel. Mina nga yung leki Christian leki pikin fugado, genezing na nga bevrijding, dewi deel, we ability na tapo. Daarom ti de neti le buam, we go fish a troon fugado, voor actie willeti, voor chuku willeti na gado, en werkelijk le buam. Zonder voor dat die no de belemmer na je pressie,
we go voor tekelen today, voor toekwelen today en ontvang zijn gado abi klari gewi. Dus genezen lebuwan nga bevrijding. Nou wasan liu musabi dat eigenlijk eigenlijk je abia briefje dat na in je taki if you actie gado voor genezing abi voor je genezing. Maar natuurlijk lebuwan gado na in de awam die ebepaal nog steeds na in abi alaste woord. En daarom lebuwan tidineti we lukuden tek disi atake lebuwan dat zijn Jezus doen na akres voor kolkota. A volbrak a woro dat lebuwan dat we genezen lebuwan de for sure. Lebuwan we go na we to the text lebuwan en de tekst dat ik dena in Jacobus 5 vers 16. Jacobus 5 vers 16. Ataki beleid daarom elkander uw zonden en bid voor elkander opdat gij genezing ontvangt. Het gebed van een rechtvaardige vermag veel, doordat er kracht aan verleend wordt. Je ziet het gewoon. Dus dat is ook toe, we zien dat genezing de we deel. Ataki, make we belay makandra sondu lebuam en beyigi makandra. Dat wordt de neti. We beyigi we srefi, we abi aleti fudati, maar ook toe we beyigi trawa, we beyigi makandra. Mas ma yeremi. En omdat we begi makandra foswo go begi makana lebuan wo duan tusani foswo go start na ina begi ma megi you de tak disi for sure you let it you abi na ini genezing na nga bevrijding. We gonna in one text lebuan dat na Marcus 16 vers 18b. Mi olesi Marcus 16 vers 18b. Atak dat na is etak lebuan. Ataki de wandi okon bribi, den bribisma, mina nga yuleki bribisma. Isabi, if we no verstaan wat we san lebuam, dat we sukkel na ina bribi. Terwijl te we verstaan wat we san lebuam, dat we din gado na nga vreugde, we din gado lebuam na ini vrede na nga blijdschap. We no din gado na nga twijfel, maar we din gado na inzekerheid. Omdat desan lebuam na sansawi ability na tapo. Jezus taki na ine woord lebuam na in Marcus 16 drapi. Ataki te a evangelie overkondig dat de wan zou kon bribi. Lek familia ngayo, we no be de bribisma, maar die we here a evangelie dat we kon tot geloof. En ataki de marke disi na san sa volk den bribiwam. Als tekenen zullen deze dingen de gelovigen volgen. In mijn naam zullen zij boze geesten uitdrijven. In nieuwe tongen zullen zij spreken. Je zullen bewam, dat ik gomoro faram. Slangen zullen zij opnemen en zelf indien zij iets dodelijk drinken, zal het hun geen schade doen. Op zielen zullen zij de handen opzieken, ja. Op zieken zullen zij de handen opleggen en zij zullen genezen worden. Je zullen bewam, ja, zo ataki. Den bribiwam. Do beyegi sma en do kis genezing. Dat want dat lebuam minanga you na wansani die we moest doen if we beyegi sma sma kis genezing. Maar natuurlijk lebuam ano we genees, maar sabi moest doen af beyegi sma en da awandi paramistak ay genees lebuam genees. Was my verstatori. Dus if we begi voor genezing voor we servi en gitrawam na wansani sabi ability na tapo. Dus we need do wansani no buiten arikel. We zijn nog steeds onder atiri, onder een leiding voor Gado Leboam. If we begi voor genezing, if we begi voor bevrijding. Dat we naar Leboam, we no mis apas ete, maar we de in lijn naar Agado disi. Afos pres Leboam, Jezus Christus gona a kruis voor Kolkota. En hij volbracht aan woord Leboam, dat u maakt kies genezing, dat u maakt kies bevrijding, en ook u maakt kies vergeving voor zonde. Apis dat lebuam, a heersam dat lebuam, Jezus Christus do, a volbrak aur kodati. Dus no belemmering, no de nasi fu gado gi ator dati. If we see belemmering mus deda na minanga you say ak mopo. En na daran lebuam, we konanga den toriti fu soryu, fu tjari na ini a studie disi, so that you can verstaan, eenvoudig lebuam, you can verstaan. En we gomoro fara lebuam, fu a laatste pistek sa wo lees lebuam, dat na ini, Lucas 4. Toen we gaan in Lucas 4 lebuam, we beginnen lezen vanaf vers 38. Vanaf vers 38 we beginnen lezen. Dan we begrijpen morobum.
tenanga 41 lebuam. Ataki, toen de zon onderging, brachten allen die zieken hadden, lijdende aan allerlei kwalen, deze tot hem. Hij legde ieder van hun afzonderlijk de handen op en genas hen. Je ziet lebuam, ja zo de kiesgenezing. Lebuam omdat zij de masra bepot anutap, de alles zo zieke de bekonanga en na Jezus en na begeneesding. En we taki abra asref Jezus die elimina in minanga you, die nog steeds genees lebuam. Dus je ziet dat a onderwerp zou we abitide. We de nog steeds in lijn nanga we gado nanga we koninkrijk nanga hemels koninkrijk lebuam. En we de ons nog steeds lebuam onder een leiding voor ajeje voor gado. En het tak moro van dat lebuam van velen voeren ook boze geesten uit, roepende en zeggende: gij zijt de zoon van God. En hij bestrafte hen en liet hen niet toe te spreken, omdat zij wisten dat hij de Christus was. Amen. Ja, so je ziet lebuam, dat wam, te Luca Pistolis lebuam, dat je ziet, if je leest, go moro van lebuam, na ini, if me begin lezen, en one piece fates go lebuam, na in 38, vers 38, grap hij tak over, bakalisis mopo fu a jukerki, dan a go na a also fu Simon. Ja, so make me look even, if Baba pis dati. A pis dati lebuam, vers 38. Mi apis dat van nodu ook vers 38. Lucas 4 vers 38. Mi abi apis dat van nodu. Daarna stond hij op en ging van de synagoge naar het huis van Simon. De schoonmoeder van Simon nu was bevangen door zware koorts en zij riepen zijn hulp voor haar in. Was mijn volk het lebuam? Hij ging aan het hoofdeinde staan en bestrafte de koorts. Was mijn arkibulebuam? Hij bestrafte de koorts en deze verliet haar onmiddellijk. De boan stond zij op en diende hen. Misschien lebuam, wist je wat is dat? Je tak abra grip lebuam, koorts zij kies matide lebuam, hevige koorts lebuam zij kies matide. Dan ja zo je ziet, Jezus Christus lebuam bestraf akkoord. Dat want dat lebuam we tak abra bevrijding en genezing. We zien ook in een pistool die voelen boze geest lebuam, maar die werden bevangen en takruye. En lebuam we staki takruye ook toe, dan de abrasma, dat je ziek veroorzaakt ziek na iets misschien. En de takruye veroorzaakt ziek lebuam. Dat ano ziek zijn je gofen dres van no gewoon normaal ziek lebuam, maar na je ziek dat lebuam bevrijding en genezing. Lebuam in verstaan san boom, kiden niet in verstaan san boom. Lebuam bepaalde siki is maar siki lebuam. Dat je staki dat tra no abi antwoord die de siki dati. Na gado tori lebuam je tori lebuam en je tori na gado wano mo kan kya bevrijding na ini apistor dati. En dat wo lutide. Je staki Jezus bestrafte akkoord. Dat toen lebuam woord ook mopo uit dat bofo voor Jezus gomit akkoord wabi voor beleid. Lebuam ti den neti wo balai na nga wi mo wo bribi sa awot fu gado taigi wi ma no kan bribi da wis don gewoon fu kis genese in bevrijding fu kis bevrijding fu kis genese you abi fu balai wo konadoro you abi fu uitwoord konadoro lebuam en dat wo lu ti den neti amen was my volk mi et lebuam wo begi ti den neti na so wan fasi lebuam dan taki wo proclamer wo takula ye presi wo to make de doen remarqueren en aten de congregeren ook te wisten. Zodat lebuam we kan de vrij. Zo mensen maar no mag genees omdat dat no bevrijd. Was maar Jeremie boom. Je no mag genees, je no mag kis genezing omdat je no bevrijd voor een machtig sang en veroorzaak als situatie voor jou. Als situatie voor een oorzaak. En omdat je no bevrijd voor een machtig die etjara oorzaak dat je no mag genees ook toe. En je gaat dat in dat uit lebuam. Je no man fen dresi die lebuam.
Maar if je bevrijdt le boom, zo zijn de apparaten dat dat niet machine, de apparaat no machine als situatie boom na skin, omdat zij de na wanneer je tor le boom, je vast dat de no machine nga apparaat, je no machine nga apparaat le boom, maar we zijn door a ai voor gado le boom. Gado giwi aleti en aleti skin gona in a dumuru abi fu wai. En ti a dumuru wai le boom, da alasane kona kring. Isabi, if one Sunday dungur le boam, ino machine, a moment sai shine one flashlight go le bo aleti doro, da san sabe din dungur di no be machi, a de net drape. Steli for le boam, wa moni fi fado gwen wa dungur prespe, a pres dungur. A moment ination, a monde net, a moni de na a prespe a fado drape, ma dati a de na dungur, da ino machine. A moment sai shine aleti a fire shine go le boam, yesi a moni. Dat one dak le boam, situasi de na in you libi. So situatie de na inisma libi na doro aleti no mo you kan shen doro Christus you kan shen doro Christus you kan kies bevrijding doro Christus you kan kies genezing na één bevrijd na één genees en daarom a giwi a gelegenheid dat ook toe a giwi aleti dat tak we ability voor genezing na bevrijding en de want de neti na in washat fast me bomoedig you tak de ready voor de neti bribi sang we etak de neti en eenvoudig even bribi en you zelf obelei, je tak woord te konadoro, dat voorzeker me het tegen je gegarandeerd lebuam, je kies genezing naar bevrijding. Eenvoudig, atak nodere geweld, nodere krak, nodere mi geest. Lebuam, if je de wan geest naar meti de neti, if je de wan naar meti de neti, dat voorzeker naar alle trabribuam, we de in wan ati lebuam, isabe de be de in wan ati na tapa boven sal. Di ayeye fukana be fadong gide tapade fu pengster ti den netif midanga ni inu ati enye bribi sa mitak le buam de woord van scriptia da yo shitak le buam yo ontvang sa yo aksikado ti de ook to giwan plasma di wo aksif de friday na genezing di ontvanging de neti le buam ano sa ye shinang ay mawi e ook na ini ayeye le buam na ye presi am ti na ini ye presi le buam wo tek wi wini abrasiki wo tek wi wini le buam abra situasi di hender wi le buam so many funi le buam na takru yeye na makti fu dungru de wuro ko wina ye presi le buam de fet wina ye presi na ini a family peyu de le buam na ini ook na wuro ko presi le buam les no be denki le buam de fet mina nga yo mawi abi a wini le buam terwijl de fet mina nga yo le buam we de ini a winning terwijl de fet minang ayulo buwam we abi awam dinanga en we de morolek winimam dus we no man lasi we no man tansiki lo buwam asking we de geson zodat a geest voor gado opereer na ini asking voor lo buwam omdat asking voor we de a temple voor a yeye voor gado Christus lo buwam begona in a temple na Jerusalem en dia begolo buwana in a temple abe yagi ala de sermam abe yagi ala de wesel ma ade bay mam somebody na in a temple le buwan they be make a temple for God be control wan wo woyo and darama taklo bo abe yagi den ataka also for pamu de wan begi also aski for me nga yule buwan mu de khoson le buwan ye shida ki do datons we siki le buwan no man do awro ko fu kado le famos do and na ye sref na inwi no ma opore o kombare sref le fam of that as a body is siki le buwan and of the body is siki inuma ko teiga inuma waka fu ko teiga le buwan nas ma de ite kabra Christian sma de le buwan di esiki na en futu sma de esiki na en baka trawa na en bere trawa na en ede trawa na en ai trawa na le buwan numar op ala de sandis le buwan na sai balamer awuro ko fu gado na in minanga yu na sandeta po ak glory fu gado fu o kombar de minanga yu we no ma ko teiga wan bo fasi on that side we seeking our body we seeking our skin le buwan matidel neti ini aneng fu Jesus Christus di tayi le bo mi garandeer you dat if de wana nga mit we go one step we de na in 2021 le bo mi memory you oral you sam bede na ina osot nga wila nga begi le bo de tindipsa dat ayat 2020 de give one voorbereidingsjaar was my Jeremy 2020 onthoud is ook toen nga mi fi de wana nga mi be wana nga mi de ayat 2020 de give one voorbereidingsjaar no, we did not in January 2021
You abi fu pot yourself klaar le boom fu ontvang sang gado abi klaar gewina ini a jaar 2021. En le boom genezing na nga bevrijding na wafule san le boom die we abi relati die we ontvang die we tekenen in 2021. Le boom minanga you inuan die arki mino en die simi kan de Jeremy dat voorzeker le boom im saptaki genezing na nga bevrijding de you deel. You want do one first we go abra for begi le boam. Wo start so gelijk na nga begi kan betaki balo boam. Anu alla nga begi edu asan le boam. Ma for potu kona in line for de wana nga mina in a begi disi. Da for zeker le boam. You sang op begi ti de nga bribi. For zeker le boam. You ervaar a rust. You ervaar a vrede. En you ervaar ook to a krachtig fugado en a blijdschap fugado na in you. Dat ook ja teken le boam. Voor bevrijding na genezing. Je moest voor de bevrijd le boam. Voor kan do auro ko fugado. Je moest voor de genezing le boam. Voor kan do auro ko fugado. Daarom o do asan no le boam. Me actie you say arkimi. Voor te kwam begi houding. En een moment die zie. Voor actie vergeven. Voor alle fouten voor jezelf. Sa you ben do. Sa you sabi na sa you no sabi. We know dat abroede voor Jezus Christus. Voor reinig jezelf le boam. Kom onder abrudu en nanga abrudu go fesje aangezicht voor gado le boam baka di yerek batakwi ability voor wie genezen nga bevrijding nou tapu zefi na onder abrudu voor Jezus Christus dat je belei ook te le boam je tak woord to go na fesa troon voor masra tapu schreef onder abrudu le boam en actie vergeving en dat we gomoro fara le boam voor de neti maar voor de net le boam wo bigi voor do disi tapu schreef onder abrudu en vrijelijk je schreef le boam confessie aan gezegd le boam we confessie altar le boam alibigado we na ina ning voor Jezus Christus doro asanta ye nanga abrudu le boam was na Jeremy hallelujah make we begin le boam voor actie dat le boam like samitaki voor actie vergeving en we go nanga abrudu fesha tron voor masra in Jezus naam Vader in de hemel God of Abraham, God of Isaac, God of Jacob. Papa na ini ayuru disi de confess you aangezicht. Nanga abrudu voor Jezus Christus. Abrudu die pai gimina a kruisi voor Kolkota. Abrudu die pai voor alle misonde schuld. Abrudu die was me voor alle ongerechtigheden. Vader met dat uw grand tangi. En mi actie you masra. Forgive pardon. Give me pardon voor alle foto mi making na you face. Den day di passa. De wiki di passa, de moon di passa, de jari di passa. Alla sami du verkeerd zonder voor sabi na sabi. Bewust onbewust. Papa me actie you masra na in a name van Jezus. Voor vergeef me masra. Vergeef me voor iedere foto we making na you face. Vergeef me voor iedere handeling we pleeg masra. Voor een praktijk die we kona in die no kom op voor you. Voor een handeling die we pleeg die no be de in one voor you. En we presseren you. Abe bedroef a heilige geest. Me actie vergeven naar you a moment die zie. En ook masa me actie van reiniging. Nanga abrudu voor Jezus Christus. Voor me edit na mi persoonlijk bron. Voor initiate kona dorosee. Voor me baka kona fesi masram. Me actie na you was mi nanga you brudu. En me tapo mi schreef na onder abrudu. En nanga abrudu. Door you heilige geest. Die elibina in mi die you mark minanga. Mi de confessie a aangezicht voor you almachtigaro. Mi de confessie a altaar voor you masram. Die de netina in ning voor Jezus Christus. En masra ook to mi ebelei gelijk. Omdat mi sabi mi wanneer de masram. Mi konanga mi brada. Mi konanga mi sisa. We confessie a aangezicht voor you. Makanta in you ati masram. Almachtigado. No look na the photo you making at your face. Ma look at the promise for we. And libigado look at the promise you make it give masram. That is how we ability to make you go and take na in the set. You open a passive braligiwi. You open a passive braligiwi for go na ini amoro santa presi. And ontvang for you masram. So today net minanga bralanga misisa. We de confessie a aangezicht voor you. Nanga abrudu. Ini aneng voor Jezus Christus. Doro you santa ye. Papa mi tak gram tangi
voor die u ontvangen. We weten dat u gram tangi, voor die u laten we toe voor confessie a troon voor u, masram. Papa, me beg dat na inia jurudisi, in your name for Jesus Christus. We eer you, masram. We give you praise. You are one the spirit of a cornerstone. You are one the waka mindre de kambra tiki. You the be the sebi star na in you anu. Father, na in your name for Jesus Christus. We defes you aangezet. We defes your throne for you. A moment to this masram. Papa, we beg you. We carry na you na in your Eurodisim. Almakado we action na you. You die bevrijd. You die genees, masram. You taki, masram. Te we bidden in Jesus Christus. Dat you agalo die epotis ma free. Sa make we de free, masram. You taki na in you working. Dat is suma de in Jesus Christus. De wan you schepping. Oru sanipa sagwe. En alla saniko nyum. Libika so we want masram. Dat amus de nyum in safe we. Amus de nyum na we skin. Amus de nyum na we yeye na we silly. Na in we praksere na in we ati. Papa make a nyum. So let you put if amus nyum na in we. Oh, we de wan nyum smam. And masa werk masram. Make a new facility carry for day. Make we de that in Jesus name. So me begging na in your Eurodisi. Almighty God to tiny hemel. So waar you in Libby? Me begi masram. Dat everyone voor me persoonlijk masram. Papa asking die you give masram. Dena grond tapo. Asking die we dena ini masram. Die moet je gezond. Papa alles aan die be veroorzaak ziekte na asking die si masram. Alles aan die be char aanval kona asking die si. Libby kado papa na in a name voor Jezus Christus. Papa na in a jurdisi. Me e kruis asking die si masram. Nang alles aan dena ini. Die e hoort thuis na asking die si. Ne kruis ook te asking voor mijn brada, mijn sisa, voor alles aan de ini, die no ik hoor thuis na asking, in de naam van Jezus Christus, in je naam voor Jezus Christus, a Messias. Oh, almachtige, om je taki gona je pressie, tegen iedere skin, tegen asking voor mij persoonlijk, die ik taki no, tegen asking voor mijn brada, tegen asking voor mijn sisa, alles aan bedena in je skin, alles aan bedewa, hinder die aye fiuna in je skin. Masrana in een naam voor Jezus Christus. Meer taki dat askindis ede genezen door een broed, door een krachtie. Voor een samta jele. Askinde ede samta en hij de genezen nou. Hij de vrij voor demonische macht in een naam voor Jezus Christus. Vader na in een naam voor Jezus. Allah sawan pikin for you be nyangona in skin. Allah sami be nyangona in miskin. Allah sami be dringona in miskin. Sami bra be dringona in skin. Sale be gieng abe dringi. Sale kari wisi. A moment disi na ini a name for Jesus Christus. Me broko ibri wisi makti na ini wasking. Na ini miskin. Oh, na moment disi Father na in a name for Jesus Christus. Allah sawans mabenyango na in skim. Allah sawans mabedringo na in skim. Sabi for all sak siki na ini asking for eng. Na ini asking for me. Father na in a name for Jesus Christus. Me taki genezen die asking disi. Dat asking disi ede vrij iedereen ziekte kim. Voor anyone bacteria, voor anyone virus. Na ini asking disi. Alla poa grometi bendena in was maskim. Veroorzaakt door wisi. Almachtige na in een name voor Jezus. Me broko a wisi makti na in Jezus name. Me broko yo wisi makti na in een name voor Jezus. Wish die bek mopo fu a safe a papa. Wish die bek mopo fu a safe a mama. Wish die bek mopo fu a safe a family fu a lo. In a name for Jesus Christus. Me broko anyone wisi makti. And we sort name wisi abi. Wisi di bedena in your skin. Who for oorzaak kanker. Wisi di bedena in your skin. Who for oorzaak bloedkanker. Halskanker. Alles wat kanker is a karning. Anyone sick, anyone wisi di bedena, anyone smasking. Me broko a makti for wisi now. Na ini a name for Jesus Christus. Me broko a makti for wisi now. Na in a name for Jesus. You wisi makti na in your skin. Me commanderi for broko no. Anyone geswel di bede, anyone smasking. Na in your Eurodisi, me taki a smelter no. I smelter na in a name for Jesus.
Doro a fire die smelter anyone geswel na anyone smaskim. Doro a fire die smelter anyone any smaskim. Fu smelter no. Ala sabe grometi na anyone skin den karu wisi. Kari kanker na ina neng voor Jezus. Anyone kankercel. Oh, na ina neng voor Jezus. Me vernietig nou. Door wat krachtig voor samta yeye. Na in Jezus neem. Vader na ina yurodisi. Me begi. Everyone die wan bakru makti beteki won for dena ina skin disi. Ina skin for in was ma di arkimi no. Ina skin for de picking for you. Libikado popana ina yurodisi. Me come up take anyone bakru makti. If na uma bakru, if na man bakru, if or saksiki na inya skin, di be make warning na inya sma skin. O almakti karo ye taki asking for we disi, mudebo frey ete masra, na libikado so wadi we edena inya skin disi. We begging in a name for Jesus. We command there anyone back makti for libi askino, for libi miskin, for libi was maskino the ARP na in a name for Jesus. Father, we come up to everyone back makti na in Jesus' name. Moro fula al makti garo. We come up to everyone ampoko makti. If na uma ampoko makti, if na man ampoko makti. Dibe make warning na anyone smaskim. Ayuru disi. That you abi umas mam di no mo frey na inya scheme ano mo abi rose na inya scheme for we ka di ampuko makti be tek abra fu asking na inya euro disi al makti gado doro akrakti for you samta yeye you lerwi na in you word masram taki doro a gees masram we moet druk asking gwa ondro en alla sandela inya skin disi de kari ampuko makti mang uma ampuko doro akrakti fu asamta yeye me bestraf ibri mang ampuko gees everyone uma ampuko gees di be fal mi brother di be fal mi sisa an oh di be fal mi ook to an na ye presi na inya euro disi in a name for Jesus me bestraf ibri ampuko makti in a name for Jesus Christus moro farab in one snake makti di be fal de picking for you na in the scheme di be make warning oh al makti gado a snake makti di be lolo trawana e futu that anomambo wegi anoma waka na inya euro disi oh al makti gado me beg that astrali for you heilige geest gado astrali nga God post astro masram gado e fal an go de futu ala de futu di be de gebonde masram door snake makti na inya neng for Jesus terwijl was ma e arkimino en je vier wat trena you futu put you anona tap futu if je vier atrela you futu no you can put you on tap futu pe je vier atrelen door a fire for asamta ye di ekodor na you futu in a name for Jesus me bestraf ibris snake makti me massa edefa snake makti di belolo na futu for you gonna put up futu na in a name for Jesus me mass you ede snake makti you dagwe snake makti di be resta pa futu disi me commandeer na in a name for Jesus you aboma snake you better after this Abraham that means sanoma bowegi frey anoma waka frey na inya you disi me vernietig ala Euroko door krachtig voor asanta yeye me masu edena in Jesus name ini aneng voor Jesus ibri was sneki makti di bedena ondro abere of na abarmoeder van umap kindisi ini aneng voor Jesus di besuku veroorzaak ibri wa eisel di besuku ontbredsrefi dat ibe terapena apredati fugo tika Euroko dati fugado na in Jesus name you sneki makti di besuku exi funyang na in a name for Jesus Christus me bestraf you know me commandeer you know in a name for Jesus me broko you makti en dat je las you posisi me commandeer you for lusno abarmoeder for lusno aberef ayo mandati na in a name for Jesus Christus oh ibri snake makti ibri dawe snake makti ibri aboma makti in a name for Jesus you di abia kleur for groen na in a name for Jesus no me commander dat je las je kleur en dat je be abia kleur dat you know je be fenwa kibri pres na onder abere voor mi brala voor mi sisa maar no me commander dat je kleur en lasi en dat je kleur en lasi je bestaan in a name for Jesus me pori ala je loko me broko je makti en me give you opdracht no voor lus asking wake up asking kuk mopo na in a skin this you know na in a name for Jesus
na inaneng for Jesus. You snake makti. You nabi no warek lang na inaskin disi. You bedela inaneki. Libes ko fukaling ko na loktu. Me commandere for far out na inaneng for Jesus. Me commandere for far out no na inaneng for Jesus. En je be voor oorzaak dat broeder be musedena in askinis na in Misaelas broeder. Mi brada ook na inaneng for Jesus. A moment disi me commandeer je bloedzuigende makti na inaneng for Jesus. Je bloedzuigende geest na inaneng for Jesus. Je be ook na ina baarmoeder voor mijn sisa. Voor mij hij last broeder. Te amus de zwanger amus wordt bere. Dat je even oorzaak dat hij kiest in menstruatie. Na inaneng voor Jesus. Je bloedzuigende makti. Me broko je makti vanaf nou. Na inia juridisi. Fire give you nou. Fire vanuit het troon van Libigaro. Me bro you nou. Me mas you nou. Me vernietig je door de kracht van Santa Yeye. En me commandeer je. Voor lusso abere disi. Voor lusso abere disi. Voor lusso abaarmoeder. Na inaneng voor Jezus Christus. In Jezus naam. Almachtige uit de tiny hemel, na inia juridisi, me kom op tegen iedereen de machti voor de komre, al moment disi, Allah sa de beduna de komre, sa de beduna je pres na berpe, inia obia di den be met tegen assisa disi, tegen abrada disi, na inia juridisi, tegen mi persoonlijk, oh almachtige, we beg voor bevrijding en genezing, en na inia rusmas, we sabi dat atmosfeer, de geladen masram. Door de glorie, door de kracht en de genezende kracht voor jou. Na iedereen jullie is masram. Iedereen de makti. Die bevalt iedereen peking voor jou aan. In een moment is was maar die arkimino. If je feel dat we koru e controle me bega je feel dat je ski koru. We want tegen in a name van Jezus dat die wat teken voor ade de makti. En if je ook like je ski de like one verdoof dat die ook to a teken voor ade de makti. Na in a name van Jezus. En if je feel like je free van lamina in you anna in you foto dat die ook to a mark voor ade de geest. Na in je nog een weary. Maar God tegen a mak tegen dat je de geest. In the name for Jesus, you know, I be no recta for miskim, you know, I be no recta for me. Me de fidoro a brudo for Jesus, me bestraf you de geest. Na in the name for Jesus, you geest de komre, me broko you makti, yorka makti. In the name for Jesus, me broko you makti, me commander you for libi miskim, me commander you for libi asking disi. Na in the name for Jesus, me no sa dede, mami sa libi, me no sa dede, mami sa libi, me no sa dede for smithing, mami sa libi, na ini aneng for Jesus Christus. En alles sa debe roko na de komre, sa debe troe watra tapu neng, pe debe karde tapu altari, die de altar laat me taki de vernietigd door fire in a name for Jesus. Oh, me cancel our confidente de makti. Me cancel our confidente de makti. Die be oefen aanval abra you abra mi persoonlijk libi. We know sa dede. Sisa we know sa dede. Brother we know sa dede. Maar we sa libi na in a glory door a krachtig was samtaye. Je work na in minanga you na inya yuru disip na inya yuru disip we carry fire vanuit het troon van Libigado fire die vernietigt altari alla de altari pede beuro kota puyunem alla de altari pede beuro kota puyune sisa brada na ina neng fu Jesus na inya yuru disip we vernietigt alla de altari dati door een kracht van Santa Yeye, door een fire van Santa Yeye, je vernietigt altari. We carry no against anyone altari. Altari na onder liba, altari na in de busi, altari na in de oso camera, altari na in de temple. Ala pede be komite de makamera tapu you neng sisa na ina neng for Jesus. Oh we kraka makamera brother na ina neng for Jesus. We kraka makamera and ala den de makti di be falwi am de be marki giwi de yandre be marki giwi de be marki yari giwi de be marki de giwi de be marki mun giwi ala de mudre be marki giwi ina neng for Jesus. We cancel ala de roko for them. We broko ala de makti na ina neng for Jesus. And every word too, the better gonna in your atmosphere. That people do not think we know Saturday, Mawisa living. We know Saturday, Mawisa living. We know Saturday, Mawisa living in a name for Jesus Christ.
So we take winning a euro this abra Allah de mark to the open a presi against you, my brother, against you, my sister. You know Saturday for you them. You know Saturday for you them. Ma you shall living. So let master mark you for living. Na inya ground tapulisi. Na inya konu kumbre. So we take you winning. Na inya name for Jesus Christus. So ye de free everyone that they marked. Ye de free for the marked. So let family ye de free for the marked. So we alamala ye de free for the marked. Na inya name for Jesus Christus. In Jesus Christus name. Mamaktikaro, we take you grand tangi, na inya euro disip, na inya name for Jesus Christus. We begging you, Masram, and we carrying you, that we sabi Masram, taking na Jesus Christus, with the moral like minimum, with the moral like minimum, na in Jesus' name, in a name for Jesus Christus. Lord, want you the AR Kimino, we want Bamurak you saka begi terwari arma, begi kodorok my arkimi, we want take you want sanitary within in one team that a glory and a cracking a salve for Masram. One o combar doromina ngayo. Ma you must take you presi. You must sabi you presi. You must claim sa you abi and you must live offering comstock. We dena in one team. Pegado e suku ay suku sma ay suku minang ayu awan gebruik minang ayu fu broko de altar vernietig de altar en mi sabita ki walo fu de altar vernietig abam malobwa so langa we dena in a grond tap disi. We know kaba fu feti. We abi fetelek a last momenti. Daarom mas taki sumadi hoor doro. Tena a einde. We sa take winning. We sabi ook to taki na asking for we disi. Di we dena in say. O me aanvallen konta paskin disi. En dan laat de aanval disi konta paskin. Soms je vies revi swaki. Soms je neeman begi. Soms je neeman vaste. Je neeman lees a woord. Na in de moment dat je lebuam. You want tegi. You slave must create one atmosphere. You must take one thing for begi for karna masram. No solo lebuam alat yo bigi make one step back up. Gona in you bestemming. Dat je zie ook kies aanval bakak moko fa feyanti. Maar te me bemoedig you. Door de begi die we begi. Die we karna you know. Dat we na sangado giwi. A giwi autoriteit. A giwi makti abrasatang na nga ala de baka mafim. Ataki we ne fete nga skya brudu. Ma we fete te ika de yeye. De makti we ne shina nga ay. En dat daarom na inyarits ook doro agees. We fete de fete disi. En je noemt ko weer voor feti. En je moet se bribi sa je taki sa je begi. En je moet se waka overeenkomstig. Je want bemoedig je naar de woord disi. Dat je te weer begi de begi disi. Dat je ook te voor je say. Je moet doen alle je moet dat je libi want heilig libi. Omdat het is belangrijk. If je niet libi heilig. De begi disi nee go de nee ko nergens. De nee uroko. Omdat zij de begi disi moest go naar in je altaar. Na visja altaar voor galo. De moest go naar in je beker. A begi voor de santa wan ego. And if you beg no man go to dape, and no man uroko gi yolo biwam. Daarom je bemoedig je te de neti. Den begi die we begi no. Na begi voor overwinning. Overwinning abla de makte voor dungru. Die evalu aan na wisking. Le buang de monde ye fu de mak de falu an de ne falu an no tra presi de falu an na skin fu wi ya falu an na skin le bon tas ki ko e ko bro ko saka le bon tas ki e siki le bon da ye si serve le bon ine firsuti ine ma fu begi ine ma fu fast dat want dat ook dat ine ma fu fast ine ma tek a over when ook to abra de makti di e falu an make me tell you something de make you sabi le bon Ibri wasma di esuko fu din gado oprek le boam. De detap yuning. Temitak detap yuning le boam. Da afeyanti de abi dinari. Le fawi abi pastor, abi apostle. De malat og na ina dungurse. De abi de dinari sa e din tayo ko gide okto. Sa yoro ko gide de kombre. En daron le boam na de makti disi e falu am. En na in your family de. Den dena in your family. Le fayu beker na in your family for you. God be sabdati and daarom apotuna in your family pay you dena in know so that today we ko tap a family that you de wan belemere jiden and na you de fal an le boaf hori on the dref hori on the douang that on that inoman konadoro inoman operation dena in you konadoro inoman du sa you must do wa dor ati de obek no mo ondro bo pala last lo boam ta inoman de fref din kad oktu inoman erfar a blade stuff a konu kombre diwi e erfar mati de neti na wan neti giyu for winning and bribi santa ki dena in a winning bribi taki dena in a overwinning like van mij bribi na nga yu makambra persoonlijk lebuam ini was masabi persoonlijk
de aanval die u in maken mee. Zoals maar bo awota ki mo lei makandra wi mo takgi makandra de san san e hinder wi fu kan beyi makandra. Daarom na ina prespo go no le boam. Le famille be lei be so le boam be lei tak mi be beyi alasma. Man no Yusuf no wo begi persoonlijk no go gi de familie fu wi. De familie fu wi de man no try libi. Wo begi ook toe want a vijand e valde ook toe na siki. De one try den libi le boam. Maar omdat de siki dat de gonna bonumam. De gonna lukumam. Dus a vijand e holen bezig le boam. Voor de mutai gonna bonumam na lukumam. Maar ook is a begi voor genezing giden le boam. Omdat zij de awortaki. If we begi le boam. Dat is maar ook genees. Dus no akrak de nou winanga you know. Voor begi. Terwijl we bende de makkelijk bona in de familie pegado karwi. Dat we begi de sma voor de familie voor le boam. De tante de omu de neef le boam. We begi dem voor de kakis genezen ook toe. Voor de sikisai hinder ding. Zodat de sale opogi ayeye voor masra. Voor de kondraai de libi was maar begrijp le boam. Wat toen we begi voor we wam. Maar we begi gi ook toe. Maar like for we begi kabano. We sabi dat we dena. So we begi le boam. Abi aleti voor kisi bo Friday voor we skim. Voor de vrij na ina skim. Dat we begi no man no we begi le boam. Gona doro, wo begi de family fu wi, wo begi if isa wo mati yo begi ya mati wo no at the moment no pe yo begi persoonlijk gona doro. Say once my Jeremy, yo begi no gide family fu yo foral na ina family pe yo de. Stop ting omo branda sisab smali kolibi na ina family pe yo de. Wo begi fu genezing na nga bevrijding gidem. A woordak le boam, de marke disi of kulguden brief boam. In meaning de sa begi sikiwam yo en yo kis genezing. Le boam dat na minanga you wo do that le boa wo take a sawi abidat no o begi den family fu le boam na ini aning fu Jesus Christus. Make we start le boam. Father, we air you, we give you praise, we thank you grand tang na ini aning fu Jesus Christus. Almakti galo na inya yurodisi mi kong na a family pe you verkisa mina ini because you promise me masra takitemi sa bribina in Jesus Christus da minanga mi family sa feni boom dat na sandi you promise masram libigado a moment this in a name for Jesus Christus me konanga a family kia a family bona na fesi a aangezet voor you libigado popana in a name for Jesus Christus alla de wandi dela in your family disip alla de wandi ebo hoort op a geslacht disi a family disi in a name for Jesus Christus uma nanga mam ou wan so yung wam me char confess you throne na momento disi alla de brada for me alla de sisa for me alla de omo for me de tante de neef de nectar alla de tif de wefi for de uma for them alla de wandi de la in your family disi me char le kompoti fesha aangezet voor you en libica de select you promise me tapu de na ondro abrudu voor Jesus Christus me tapu de allemaal de wande uitgesloten whisper de noof agron tapu de libi whisper de masram de wande de na buitenland de wande de na in ya komre disi almakti gado te tiny hemel peden de a momento disi me char de komasram na ondro a heerschappij voor a kono komre voor you me char de komasram ondro a tiri voor you heilige geest en libigado me kara brudu voor you abradem abrudu voor alam die belong na kolkota kruis abrudu di ewasi kring weti lek no alwas solo flaka beredi lek redikatum abrudu voor Jezus ewas e konkrim so na inia yuridisi masram me kara abrudu voor Jezus Christus abradem brada voor me abrade sisa for me de omo for me de tante for me de nectar for me de neefjes alla de wadi kon libina inia family me charde ko onder abrulu en libikado papam alla de wandi e onder gana in een bepaalde ziekte ibi wandi abi een bepaalde ziekte na in je skin o almakti gado alla siki di be taste la familie na in een name voor Jesus Christus a moment disi me come up tegen ibri siki makti me come up tegen ibri demon di be uroko na in je familie me bemda de makti me broko de makti ala de wisi makti be uroko na in je familie me broko wisi makti na in je familie me broko kunu makti na in je familie me broko bakru makti na in je familie me broko snak makti na in je familie sneki makti me broko makti na in je familie na ini aneng voor Jesus Christus
Christus. Oh, ibri yeye for watra, ibri yeye for busi, ibri obiati de beuroko nanga, na inia family, inia name for Jesus Christus. Iniwa obiati de beuroko nanga, na inia family, salebe go suku, alalewa libe sluit am, na organisasi, pede ambegi satan, ina momenti disi, na inia family, kia family bona, so well masagado papa mi carry fire, mi carry aburu te alade makti disi, mi poti de na ondro mi foto, mi chale ko ondro akos ha peifa kono kombref a libigaro, a kono kombref Christus Jesus. Oh, Satan, you know, ala dem back a man for you. You be open, by slave na in your family. Me bembe ala you makti. Me fernito ala dem plan for you na in a name for Jesus. Me hal near, balware for Satan na in your family, kia family bona, and Jesus name. And Allah sali you be plan, sali you be sitting na ye presi, me naki broko, me pori ala you roko, me farnito ala le roko for you, me lusu de tide you be tide, trawan you be tide zili, trawan you be tide ye na ye presi, trawan you be tide put gona in batra, trawan you be tide put na so gona in liba, me poti de free, me poti de free na in the zili na in the ye, me poti de free na in a name for Jesus, me begi for total be Friday for the zilina in Jesus' name. Oh, Almighty God, so let me promise you. Me beg that they frey, na ide praxel de frey, na ide silly, dora bru dora craft you sometime they want to be sicky. Papa me beg for her nation, me beg for Friday give them in a name for Jesus Christus. Oh, Almighty God, Allah they want to be sick my life that I side and I do them. Papa me beg him masram that God me bro kwale sick makti di be open body selfina in the skin na in Jesus name. In your name for Jesus Christus a Messias. I want the body a cabana a Christ for Kolkotam. I want the big en libi Abraham. I want the upper back for them. I want the abide sort of them that they come. So all of them the makti the be golon to na in your family. Alla de snake makti, alla de ampoku makti, de yorka makti, di be goloto na inya family, ada de makti, di be goloto na inya family, ti de me charwa dem, me tagden taka kabagi dem, me broko makti na in Jesus name. You know abi no rek no abrami family, mina nga mi her family, me char kompoti ondro her skapei, pa kono kombre fa libi garo in Jesus name. In Jesus name, so libicado mi proclamar, e mi fracalata que mi nanga mi família, e de ondro atiri, e de ondro a salve fu you masram, in Jesus name, in ala de makti be o combade strefi, na inia família pe you for kisamina ini, al makti garo, mi charle ko puti ondro mi foto, mi brocco de makti, e mi teki total overwhelming abraning, we sort neng de abi, we sort kasak de abi, we sort mak de be abi, in a name for Jesus, de makti broko kabab sensi alde na Calvary in a name for Jesus we sorten the abi for boyigi a name for Christus the abi for sakade in a name for Jesus Christus so me poli dem woroko for them papa me take winning total overwhelming abra anyone makti be de e o kombar na inia family na in Jesus name ini a name for Jesus Christus the next masram me tak you gram tangi for you give winning masram that ye opodoro dero di ben tapu masram ye opodoro giwi ye make it pass giwi pe passi no bende in a name for Jesus and living kado popana in a euro disip ale wuro kade be du pele be kot luku pele be kot karta in a name for Jesus ale speak for them oh almighty God papa in himel so while you a living masram me taking winning abra ala de mak dati na ini a name for Jesus Christus in Jesus name le buam we gomoro fara ilfa ete le buam mi wan chari go bakana wa pisanga de o kombar mi no le buam e kise no isabi le buam gado to be makti and if you look le buam te look atol le buam in a bible da yeshi le buam di afianti be lotu elisa nanga aknekti fu en da le buam dan elisa be begi fu breni de ai de fianti fu en ai le buam en de ai be breni le buam e kisi no taki ala den yeye sa e actor follow wina in de family pe we de na ini we abia autoriteit we abia gesak fu lade nga blindheid fu de no ma kiswina in de look fu de no ma shimoti fu wina in fu buria de woro ko fu de west lade nga blindheid
maar ook naar doofheid, we kan sladen, maar dat het niet maar jere, de no maar shi, de no maar sape de must go. We abia autoriteit dat le bois, if je bribi mee naar mi, je taki amen, en if je taki amen le bois, dan we want tagi ook te le bois, dat kan ook we a autoriteit dat die, voor kan taki de woord le bois, ala de je na je presi, dan ban de shi, de je eshi le bois, maar if minanga yo, nak de nanga blend heeft de no shi, a moment disi wo do dat le bois na in bribi in para le bois in wo ati makandra, wo breni de ai fu no shiwi moro na in de luku fu dem fu no shiboro go na in family nga di be kot luku na in ya family wo tapu de woro ko fu dem esprit de pele be luku pele be kot luku wo breni de tap de woro ko datina in a neng fu Jesus Christus Vader na in a wonderbare neng fu Jesus Christus na in ya juridische. We take our autoriteit en our gezag en macht toegeven in een naam voor Jezus. Alla de lukuman je na in je familie pe je verkiezen mina ini. Pe je verkiezen wina ini. Almachtige God de tiny hemel. De macht de je dati den dinari dati. We sladen lang blindheid. We brengen de eif de no sheep. We brengen de eif de no ma shimoro. We send de gwena in je afgrond. Na in je naam voor Jezus. En we tja verwaring. Na in alle de uroko voor dem. We tja verwaring. Na in alle uroko voor dem. We nakte lang doofheid. Dat de los sayere notifu ate de kombre pe de uroko gi. We tapu de Jesu voor jere. We tapu de ei voor shi. Na in een naam voor Jezus. En iedere lesie, they want that word to go in your atmosphere against anyone for them picking for you. The move is storm. We sladden a stomheid na in een naam voor Jezus. We sladden a doofheid na in een naam voor Jezus. We sladden a blindheid na in een naam voor Jezus. En we tja verwaring kon na in dem praxeri voor dem. Rika mando robo shiketer yamda la basando. Hikarababa haya bashiketer yamda. In een naam voor Jezus, in een naam voor Jezus. Het zij zo, hij passa zo nou. We sla je lange blindheid. Je maakt die beetje boskopuna in een naam voor Jezus. We sla je lange blind en we send je gonna in je afgrond. We send je gonna in het dodenrijk. We send je gonna in het dodenrijk. We sla je nou, we tap je ei voor shi, we tap je Jezus voor jere, we tap je maar voor taki. Vanaf nou je de stom, maar in een naam voor Jezus. In Jezus' naam, in een naam voor Jezus. We take our autoriteit, we take our gezag, abra, je mag die beheersen in je familie, je heerst de geest, na in je familie, kia familie, bona me broko, je mag die, je kunu mag die, in een naam voor Jezus, je mag die in Jezus' naam, je wist je mag die, je roke pori, in Jezus' naam, in een naam voor Jezus. Le boam, if you do that, voorzeker, dribi le boam, en herhaling want to lezen, terwijl je daarna in de begi, herhaling. Le boam sami duja sami tegi ja le boam, na sami shina je presi. Le boam mi shi mi kis dat le boam, fu tegi wan makte voor breni le boam en mi shi dat abe passason na in mi drink. Daarom le boam mi e bommoedig je le boam, fu tek de woord dismay. Le boam no onderschat abe gisa we begi no. We did not in een bepaalde positie le boom. Voor tek wini abra makti voor dungru. Ataki mi makti abra satan nga hele gref voor hem. En noti anoma voor do you. Le boom kan wel we begi disi. Ano begi wa wam. Masane sana ye presi. Makje broko le boom. Makje den de war. A heer do de rijk le boom. Ik wen de war. A heer do de rijk le boom. En de in verwaring. Omdat zij de minanga you tek we presi voor begi. Le boom was ma e Jeremy. Werkelijk le boam, zou je het net herhaling die je schrift want to lezen. Mek asasif le boam, bemoedig je, die want to lezen le boam. No, we want go for being you want to smile, I want to come back spend le boam. Dan we sluit a begi voor de neti. Wasma Jeremy, hallelujah. Glory gida koning voor koning. Glory gida ning voor Jezus Christus. We want begi sister Abigail le boam, die taki voor de bezig voor rond af le boam te vakken dan moet rond le boam voor elkaar rond is naar een succes le boam sister Abigail voor gemeente handelingen naar Friedenburg le boam de bezig voor rond want te vakken af le boam met kuchare na in gebed dat door de geest van master dat de wijsheid naar kennis naar ook toe onthou vermogen dat elkaar rond le boam de vakken die ze af na in een ning voor Jezus Christus. Vader we tak u gram tang.
We konden nga wisa Abigail face a throne for you. Abigail forsweek le buwan we char confess a throne for you. Papa we sabi that yere we begi. En ala sabi begi na inya wani for you. We sabta we kisi kaba masram. Papa we char we sa kon onder a tiri onder a leiding voor you heilige geest. We tappen na onder a broeder voor Jezus Christus. En libikado we begi dat a glory en a salve for you en a leti for you is geen abra umap kef you disi masram. Di pot in ati masra for din you. Di pot in ati masra for libi gi you. Papa so me begi so lek pa aksi masram. Kada we charen kom na in a glory place for you masram. En dat gado ye take abra for him. En dat gado ale faka di amus hal. Papa sa amus rond af masram. Dat nga succes ay rond de afna in a name for Jesus. Papa, make a blessing ano for you sa de Abraham. Make a heilige geest for you, maar die abi alle wijsheid nga inzicht nga kennis sa wuro ko doro eng masram. Dat gado werkelijk masram as a getuige dat doro you masram. Gado a hal de fak op in a name for Jesus. We tak you gram tangi masram. Fusan you do kabam. Na in Jesus name. Why Allah hinder? Why Allah belemmere masram? Di be chastornes ko masram. Na in study. No gado we beg that you make it pass again. Yo opodoro gi en masram. Dat as a nga success masram. As a run off na in Jesus name. Amen. We doen dat in wie tweede gebedspunt lebuam. Dat de zuster Shekita lebuam. Nelson Mac die altijd iedereen aan wie. We begi volledig genezing lebuam voor a oogvirus lebuam. Bekis van oogvirus infectie. Maar ook bas we zo helemaal. Maar we bidden dat broeder voor Jezus. Lebigado voor lebuam voor reinigen helemaal. En dat ook toe. Hij die helemaal genezen lebuam. Wie soort aanval bekonta pa ai, soort aanval bekonta pa skin lebuam. We bidden dat door a begi voor wie in one eenheid. We sa o herstel volledig dat voor als dat doe mee helemaal bakken na wie na in bed sessie. Mek we bidden lebuam en challenge na in bed. Vader na in een naam voor Jezus Christus. Papa, we bestraf ibn wan virus masra. Ibn wan mak di bede bak wan virus a ook virus. Di bede infectie kona ai for misisa. Al mak tigalo tatana inya juridisi. We take a autoriteit a gezag en macht die you give na ini a name voor Jezus. We bestraf di bede a mak di baka virus disi. We bestraf masra a geest kado baka ook infectie disi. Na in a name voor Jezus. We kara brudu masra. A broeder voor alam, die elibi, die etak, die genees. Voor reinig a aidisi volledig masram. Voor reinig misa vanaf de iltena infectie na grom. Dat no person zal ginawa infectie na inya skin. No ginawa virus na inya skin. Papa na in een ding voor Jezus Christus. We take it totale overwinning. En we beg voor helemaal totale herstel masram. Die wisa na aidisi masram. Na in Jezus neem. Ligado papa, gezondheid die we deel masram. Bevrijding die we deel. En ook totale genezen die we deel, masram. En zo we take a deel, kado give sana in a juridisi. In Jezus' naam. In a name voor Jezus Christus. Het is zo, masram, dat we duuroko na in asadisi. In Jezus' naam. Amen. Ito ang gebedspunt de lebuam. Halleluja. Dat na zuster Sanduela. So lek fa we alamala be shile buang a foto lis be konji wile buam. Abede ook tot op Facebook alles maar bij asas be suku yepi en we bribi dat na in een ning voor Jezus Christus le boam we see af dit zo opgeswa awan seven te le boam a linker seven te van sadisi dit opgeswa le boam we begi we bribi dat anolis gewoon af te dit sweri o bi dat de wan macht die de efal asalis na sikis le boam na wan saf wina in a bribi le boam we begi dat na in een ning voor Jezus le boam na iniwan ati wo begi tegen a makti tegen a snake makti na futudisi tegen a kunu na futudisi le wo begi broko mak dati na in Jesus name en me bribi dat you sanka begi makana inwati na ngamile buam wo take a winigi asadisi in a name voor Jezus Christus omdat na wan sal buam sa hodoro na inya bribi di aksie fu gona bonuma fu godo sa le malubuam nooit actief op le buam gona di salat mata hoor na Christus. Daarom le boam na inwang eenheid wo begi voor totale herstel gi aftudishi le boam na in Jesus name. Vader na inya yuris masawe kona nga sasan duela na fisi aan gesik voor you. Almakti gado ina ning voor Jesus Christus you sabi gado a plan liu abi na nga umadisi.
Libigado you sabi a konfu a umalis na ini a grond tapulis na ini a family pe a konkoboro na ini. Almaktigado to tiny hemel so while you a libi. Papa you sabi a uvanaf a gebot lebuang en you be sabi ook to attendisi fu a umadisi na ini en libi. Libi gado na voorspreken, gado me actie you, gado vergeving. Gado gi enang a heer familie pe a geboren na ini. Libi gado sande be duna ini a familie dati masram. Sande be go suku na ini a familie dat lebuam. Libi gado you sabi a pafu a umadisi. Libi gado we chare confession throne for you. You sabi a mafu a umadisi. We chare confession throne buam. De dolet mas asmaris ko geboren masram. Libigado ala sabe del maslana ina name for Jesus. If de be senuasan kom, if de be go sukuasan, if de be duasani, papa ane mak uit no na ina risgado we aksi you agado di abi ala makti, agado de bow for ala sani masram. We aksi na ina name for Jesus. Gado we aksi vergeving. En libigado we vergeef iedereen die be duasan na ina familie. We vergeef iedereen die be go sukuasan na ina familie. We actie vergeven naar you, masram. En libigado papa bakarat you actie vergeven naar you. We beg that you make a genade for you, masram. Oh, make a genade for you. Sade abra umalisi. Sade abra families and make a name for you. Musukisi glory. Doro a situatie voor a umalisi. Papa na ini andeng for Jesus Christus. Libigado me beg that na ini ayudisim. Makandra minanga misisa. Makandra minanga mi brada na ini wan geest. Almakti gado we kom tegen amakti na futudisi masram. Amakti di openbaren schreef na futudisi. Amakti di solen schreef na futudisi. Ina neng for Jesus Christus. Libigado we broko awisi makti disi. We broko akunu makti disi. We broko ada de makti disi na in Jesus name. En ala pele be kombiche de makandra be sole srefi libikalo me broko a maktifu a kantasi na ina neng for Jesus. We broko a snake maktina ina neng for Jesus. Ina wonderbare neng for Jesus Christus. We broko a kulu makti be oko bares lef na ina family in Jesus name. Libikalo we begi masram that ya fire for you santa yeye ye bron ye vernietig. Libigado papa we senya fire na foto disi. Me senya fire na foto disi masram. Libigado ala sandibe libina inya foto disi. Oh almakti gado ala de makti be mek woning na inya foto fa omas na linker side masram. Maar libigado we ne begi a linker side wawam. Magado a hair skin for a umadisi. Papa me begi take a stroom for you masram. Libigado a stroom vanuit a throne for you. Papa na ina neng for Jesus. Gado we char afdisi masram. Ko in verband masram. Nang akan lezen de krachten for you. Libi gado we char afdisi kondo ondra salve for you masram. And we begin in ya yurodisi. Papa me taki masram. Dat ya krachtig for you samta yeye. Akan lezen de krachtig for you masram. Libi gado e gono na in ya foto disi. Leki wa fire. Leki wa fire. Leki wa fire. Leki wa fire. And alasandi be libi na in ya foto disi. Abi fulus afoto disi now. In a name for Jesus. Me taki alasandi be libi na in ya foto disi. Me taki fu dede na in a name for Jesus. Me kruisa ibri maktina in ya foto disi. Me bemda ibri maktina in ya foto disi. En me taki de dede na in ya foto disi na in Jesus name. De smelter na in a name for Jesus. De smelter na in a name for Jesus. De vernietig en de pouring in a name for Jesus. Libigalo papa in the hemel. Alles aan die le spori. Something de spori masram. Sona in a eurodisi. In a name for Jesus. Papa me begging that a foto disi masram. Libigalo papa sandi be libina ini. Papa we verklaar ten dode na in a name for Jesus. Na in a name for Jesus. Alles aan die be beweging na in a foto disi. Abi for de stel. Papa, alasan de edestel. So me actie hemel. Voor take controle, voor take heerschappij, voor take controle abra foto disi. Libigado papa me begina in jij receive. Voor herstel van foto disi. In een ning voor Jezus. Papa make a salving for you. A genezende salving for you, masra. Take abra no. Abra foto disi. In Jezus name. Me tapa sadisi masra. Volkomen
ala pe asa go pe asa de masram. Ini wan libikado awroko fa feyanti ya be kibri masram. Libikado be kibri sref kado papana inya foto disi. Mano papa kibri presno de gi emoro. Papa make a leti for your hand. Make a leti for your hand. Make a leti for your hand. Go masram na afoto disi. En ala sabe na du sabe kibri na afoto disi masram. Libikado papa ina ning for Jesus. Dina krino. En gram tangi masram. Voor je genezen de krachtie. Abra futu fa oma disi. Papti voor je disi masram. Die ook toe een baka pekin voor Abraham. Papa ook toe en mek deel masram. En ook te mek afspraak masram. Dat voor je genezing in Jezus naam. We tak je gram tangi libigaro. We prijs je voor sayu dukaba. Na ina neng voor Jezus Christus. Libigaro voor zeker masram. Allah sambe dina voor disi masram. We verklaart en doden in Jezus naam. En dan libi voor je masram. Het te pressie na afutu disina in Jezus naam. Halleluja. Halleluja. Prijs de Heer Lebuam. Prijs de Heer Lebuam. So Ellen, oké, toen was de Lebuam. Sa abuan kinderwens. Asalis na Sui Ellen. Ja, Sui Ellen Lebuam is ook toe voor abuan kinderwens. Ze heeft al 2 keer eerst de operatie gedaan. Boam ik u begile boam. Gado edu wonder te tide etele boam. Agado fu wina agado fu wonder nanga teken. Zo we begi swela ellen le boam. Voor dat werkelijk als ik de zwanger of kiswam tien. Papa in een ning voor Jezus Christus. You are wonder werkende gado masra. You di e mek pasi pe pasi no de. You di e opodoro di ben tapo masra. En te you opo wandoro. No was manuma voor tapu en te tapu no was manuma open. Vader na in een ning voor Jezus Christus. Libigado you sabi you tak make de wensen voor wie, de verlangen voor wie ati, make den kona nga begi nga stok nga face atron voor you. So we char a wensen van oma disi mas na confessie aangezicht voor you. Libigado we bribi. En we vertrouwen masra dat we die ere begi. Gado we eis, gado papa, ook to gado we sabi a wens disi masra. Papa, we ask you, we defeat trof and we ask you. Libigado makana in wa ati mibra nga misisa. We beg you for awareness for asalisi masram. Pasa gona in vervulling na tapu you thing. Libigado we beg that awareness for gona in vervulling na tapu a thing for you. En libigado we beg that sa getuigen voor sayu lugi en masram. Doro a begi disi. Omdat we sabi vertrouwen de tapu you masram. En dat nog steeds de agado voor wonder na marki. Libigado we verwacht wa wonder roko voor you na ini awensa disi masram. We verwacht wa wonder voor you na ini awensa fasisa disi masram. Libigado popana in Jesus Christ's name. Make you do awane for you na ini eng masram. Make awane if you fame press na ini eng tapu you thing. So gado we bribi masram. Taki attend you marki ge masram. Asa pasana attendati ina ning for Jesus Christus. Magado we begi masram. Dat God papa make an offer giti, make an langer dat vergiti masram. We ask dat masram zo snel als mogelijk masram. Dat op you thing, maar libi gado make werkelijk masram. Gado sang we actie go in die vervulling. Voor je allemaal had je getuig en van neem voor je masram. Moet kisi glory. So we eer you masram. In Jezus naam. We bring you masram dat je duroko in Jezus naam. In een naam voor Jezus Christus. Mi denk dat we er na einde le boam te de neti. Mi denk dat we er na einde te de neti. Mek we nak na in we anu di masra tangi te de neti. Hallelujah. Papa, we give you praise. We eer you masra. We tak you gram tangi for your genade. We tak you gram tangi for san you do masra. Make a glory for you. That ook we sa getuigen masra. Dat we sa getuigen na whisky. We sa getuigen na we kwang na yuna in den daily see. For a glory for you, Master. It's a openbaar. Wil everyone for you, Master. In Jesus' name. Amen and amen. Lebuang, dan we verwachten you voor gomoro van Lebuang na inibegi stray abon stray. Amen. Lebuang mi loba tekst Lebuang dat de attest voor abediening stray abon stray. En we gaan voor goud, puur goud Lebuang. En nog gewoon maar puur goud. We go to Lebuang na ini abediening.
May God bless you today net lebuam that we mag dumei and tana in begi lebuam den dedi na we face. Make a glory and a self and a krachtig for God dinanga you abra you and tiri and char you na in Jesus name. Amen. Amen. Hallelujah.